FM News. Police Report. Please, Mang Glenn. Yan. Monitor mo man? Agreeing or not? Ayun. Okay. Detalye ka natin na dakamat a report. Sige na, Idol Dennis, go! Binigbigan iti Pulisya Idol Bernard iti iyan aksidente iti Agsapa di Calman iti Barangay 18 iti Asirad ti Lawag. Ti biktima ket agtawan ti 28 manipod iti Barangay Tunoton at iti Ilocos Norte nga nagsagabay iti nakaro nga tama iti ulo na kalpasan iti panakitong parna iti cement mixer nga man narimaan ti panakatrabaho iti kanal iti sakop ti Barangay 18 iti Asirad ti Lawag. Naitry iti grasma ti biktima ngayon deklara dito nga dead na rival mabangkin Dr. Joseph Stephen Castro nga po iti nakaro nga sugat iti ulo na kuna ti PNP masapol ti nad iti lugar nga po ito iti ongoing construction rehabilitation ti kang kanal iti mismo nga sentro iti Asirad ti Lawag. Iti sa bali nga bangir balay ki nga napili iti may nga drug suspect iti naway nga drug bypass operation iti Barangay 7A Panganiban Street iti Asirad ti Lawag particular sangwanan ti may nga ihaw-ihawan iti nakamat nga barangay nabigbig dato'y natili nga alias Ping agtawan ito patapulog ito pata may nga bus driver nga ta Barangay 55 Dira iti Asirad ti Lawag may nga pagiti iti may paurog mga syobo nga nag-aglaon ti 0.5 grams iti nagatang iti nagpamarang nga buyer iti droga malas iti reto na alapay iti may nga shield transparent plastic sachet karaman iti dadunga pa nga drug paraphernalia kwarta nga adaan dito iti kinadunga pa yung pakete iti droga duwa nga pidaso iti chill transparent plastic sachet may parunagaon iti Cebu may sapa yung 1,000 peso biriken iti budal money nga nasar iti drug bypass operation at dapat iti belt bag nga naglaon iti green plastic case improvised toter kinadunga pa nga drug paraphernalia Idol Bernard sigon iti PNP iti drug suspect at apeganti $1,001 peso bill dito naman Samsung nga cellphone ken kasati cigarette box nga naglaon kalo pitaso iti cigarette stick ken dato ang Idol Bernard mismo nga iti PNP iti nangkita ket umabot amin 3.7 grams iti Cebu nga anti market value nga 25,160 pesos ti valor iti dagop iti naala kontra iti nakamat nga suspect dagdag sumat lang ni pilang reklamat piskalya nga puti panglabsing iti Dangerous Drugs Act of 2002 when aray 165 tinadakamat at nga drug suspect. Malagit nga iti naglabas narway nga bus driver iti tiluan di drug operation iti nagtumang ili iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti sa baling bangir na ladingit at amag gabot ang may sangalakay nga mapulog at siyam iti nagpakamatay iti unag iti pagtingan na iti Karasi Ilocos sa Norte mismo kada ito'y kagkaduada iti nakakita nga iti biktima ket nakabitin iti unag iti kwarto na usar iti nylon rope Idol Bernard namuan nga iti biktima ket sakit na nga cancer ken agda dialysis ti biktima nakarecover ti PNP ti suicidal note iti nakatalugar sa patyenda nga o ti foul play iti pan nakatay ti biktima gabot bukod na kinatel iti piaga netaray pa iti pitig hospital ti biktima ngem sang iti piag na indeklar ti doktor nga VOA ti biktima pamangiting iti hospital adan iti punaria dati bangkay ti biktima manipod ti Barangay Juan Soluson Ilocos Norte. Isa sa bali pa nga bangir lang damag may isang bangkay iti nasarakan iti Barangay Kamandingan Batag Ilocos Norte. Kamandingan, okay. Bangkay nga ni Rogelio Salileng
nga agtaon din mapulog at talo may isa nga mangalap agindi ikinda kamat nga barangay. Ti asawa na ni Perlita iti nagpakamang iti PNP gabuta ti asawa na ket may pawarok nga nagpukaw ngimitinda pa nagsawsawar iti pagginan na o pagkakalapan na iti may nga swamp datoy small impounding water dam ay laban na itjay na nakita iti bangkay nakita the responding barangay officials nga iti tapaw nga green nga sako ket katanda at iti biktima ay laban na ket in paigita na doktalan ng otoridad nga nakasako paltog at itiwan ay laban aga doktalan tama ti paltog iti o iti biktima nakarecover ta iti upat nga basyo iti kalabar ito nga magnum ato labanad na ipadalamaten iti asoko datoy biktima para palang kalatoy investigasyon ta nakita da nga ati iti tama ti paltog iti ulo ti biktima idol labanad balinen nga tama ti ulo ti sinagaba datoy biktima so iti agdamaan going pa iti process datoy bangkay ti biktima lo ada kadino kasano nakapan ijay ken sinno iti ken responsable iti panapatay ti biktima gabuta nasarakan dito tumtumpaw iti napagkalapan iti water small impounding dam iti nakamat barangay iti Kamandingan Batak Ilocos Norte so iti previous days peaceful kalpas kondisyonan daw adun iti krimen kasama iti bukod tayo nga lugar awan mo tayo lawlawag dita idol dance anat kinatao na deto biktima ano apay pinapatay da tas inkabil da tasako kasaunay mo tayo gura na deto adat basol na kasay awan background pa lang initially iti PNP motibo awan pa yung hindi kinatao na ti profile na kita may isang mangalap mangalap paltugan da tas isako na analaki dito basol nan aya awang nga tamo ti affairs or whatsoever nga nakimbasol ka dito maniraman palit investigasyon ada asawa na idol dance pamilya kasay ada pamilyado dati asawa na ni Perlita ni Perlita ta pakamo Wanta han mapasangtat siguro han ipower ko nagpukaw identa maganda sa sawaran dati daily routine na nga pagkakalapan ijemet nga nakita dati bangkay na nga tumtumpaw idol Bernarda di ka di kabuteng di giti residente dita deta water impounding ata deta kat ag diretso deta danom na kadigiti taltalon and of course not potable eta dan natay nga ada bangkay dita nga timpaw so nga kaarik da kadigiti agundaway ado pa tipin mo sa gabot pa kalmesen nga lugar adol ba no dumagit mo ay when ada tina slide isuna at dark type ngamin deta kasla ag elevate idol dance ngamin di pa mesang mastro temesyo tila salidi nga nalmasitjay data nga lugar ay Bernard nakasapulan datoy bangkay ti may sa mangalap imbag ko man nalmes ni mangalap ket nakadadum nga ti tama ti bala iyan tabagina di kad ket na so innem kita di kad di talaga nga torture dati pinamay anda pinaltugan dat sa dain sako sa dain beleng paunay meten kapelang ulo iti tama na gulbar na so nga alam siguro iti PNP no JT nakapalto na amo nang dalang no sa banang lugar so itagdama amon dito iti update iti PNP no kasano nga taltugan dati biktima nga nakita matutumpaw iti tanante pagkakalapan da iti barangay Kamandingan Batak Ilocos Norte so ito Bernard nakabarbara pa niyo na talaga kaya damakit amon dito baka ada nga tayo epekto na tayo pakinigan ti kanlabas ng eleksyon wano ada personal nga gura da kada tayo nagparing nga biktima amon dito i-update manipod ti PNP Batak Ilocos Norte Idol Dennis Elitio sa Aramen